Atongoi ma mũika kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩmakũlya nzama ya ũnyuvani na mĩvaka ya IEBC kũĩkĩĩthya kana ĩseso ĩla yĩendee ya ũandĩkĩthya wa kula nĩyeethĩwa yĩ laisi kwĩ amũika na kũĩkĩĩthya kana nĩmavikĩa isionĩ nĩ kana namba nene kwĩyandĩkĩthya. Maineena na kĩsese kya Mũtongoi TV, nĩmakũlya amũika kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ nũndũ nĩ nzĩa ya kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata ũtongoi na moalyũku ala methĩĩtwe mayũkitĩa kwa ĩlungu ĩasa. Angelina. Maineena kwa nzĩa yĩ mwanya na kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi, amũika aa nĩmaweta kana yu nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC nĩyaĩlĩte ĩkĩĩthya kana ĩseso yĩĩ yĩ laisi na kũtwawa isionĩ nĩ kana kũvikĩa namba nene ya amũika, o ta ũndũ Nicholas Nziuko, mũtongoi wa amũika vaa kaũntĩnĩ ya Mombasa, ũkũelesya. Nĩnĩsĩ vena thĩna mũnene nũndũ wasisya vaĩla civic education yĩnekwa nesa kwa ground. Na wasisya pia vaĩla devolved system, kana kula ikatwawa kũya mashinani, andũ matonya kwosa kula. No maendie kwa ĩla ovisi mũnene wa IEBC vala wĩ. Lakini pia ta kaunti ya Mombasa, ithyĩ ta amũika twĩ in process. O na yu numĩte ovisinĩ wa IEBC kũneena namo, nĩ kana tũmanye ũndũ tũkwĩntha twĩ na devolved system, kwĩse kwĩntha andũ kũya mashinani mavikĩwa. Lakini pia ĩsotw'ĩka nĩtwavika mashinani, andũ mose kula. Kĩngĩ, andũ via nĩtwĩw'ĩe me na wia nũndũ wa ĩla biometric, kana ĩla ĩkwoso ya itho, mayona kula ko syĩkwĩntha syĩkong'ewa. Enda nĩmatavye mekenthe na wasiwasi, ĩsu pia nĩ nzĩa ĩmwe ya kũhakikisha kana mũndũ ndesa ũkũnĩwa kula nĩ mũndũ ũngĩ. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ Ali Gedi, na ũla nĩ mũtongoi wa mũika sub-county-nĩ ya Changamwe na mũteti kyamanĩ kya Wiper, na ũla ũkũweta kana ve na vata wa ĩseso yĩĩ kũtwaiwa kwa nzĩa sya kĩmĩtandaonĩ nĩ kana amũika mavikĩe kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ. Katika ile vile IEBC wameanza kusajili wapigaji kura, system kidogo inaenda chini na vijana wanataka iwe digitalized. Si lazima mtu aende kwa polling station. Kama inawezekana, IEBC wa come up method that mtu hata akiwa kwa shuleni ama akiwa nyumbani anaweza kujiregister as a voter. Kwa sababu saa hii kama mtu ako kwa USA unaweza kumtumania pesa na yeye pia anaweza kukutumania pesa. Vile vile hata hizi kazi za online una apply ama hata unaweza kufanya kazi kwa online. So mahali imefika sasa Kenya tunafaa kufanya paperless, yani bila makaratasi ambayo ile, yani tunataka kudigitalize kila kitu na kupata government services yote, almost more than 5000 government services imekuwa digitalized. Why not IEBC? Si lazima mtu aende pale kujiandikisha. La pili, kama hilo haiwezekani, tunataka IEBC wapeleke katika hiyo registration centers pale kwa university, TVET na viwanjani mahali vijana wanapatikana. Yu atongoi aa nĩmakũlya amũika kũĩkĩĩthya nĩmeyandĩkĩthya nĩ kana kũkwata ũtongoi ũla methĩĩtwe mayũkitĩa kwa kĩlungu kĩasa o vamwe na kũkitĩa ivĩla kĩvathũkany'o sya kĩũteti. Lazima youth zaidi ya 200 mpaka tuende pale kwa bungeni. Maanake hii constitution yetu, mtu ambaye hana mamlaka zaidi ni governor na president, kwa sababu chochote wanataka ipitishwe mpaka iende kwa parliament. So shida yetu kubwa iko pale kwa parliament. So kwa hivyo lazima wakati tuchukue kura, na kitu ya kwanza tunafaa kudeal nayo, the first thing first, lazima tuwatoe wabunge wote, tuweke wabunge ambayo ni vijana, ambayo wanaelewa na shida ya Wakenya ama vijana wenzao. O na wĩ o vo, yu amũika nĩmakũlw'a kũmũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩ kana kwosa kĩvĩla kya ũpresident ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Kwoou nĩkũlya Akamba onthe amũika ma kuma Makueni, ma kuma Masakũ, kuma Kitui, pia ve Akamba angĩ mendaa na kũu Shimba Hills na via Taita Taveta. Tũsukumĩei amũika maitũ, ithyĩ yu ta mbaĩ ya Mũkamba, nũndũ ĩvinda ya Mũkamba nĩvikie, na nĩtwaĩle make decision, na no twaĩle kwosa kĩvĩla kĩĩ twĩkale ta andũ ala angĩ ũndũ via mosaa, nũndũ ũsumbĩ wĩ mũyo. Andũ measya kĩlaũnĩ kĩsawa ĩla kĩ mũyo, kwoou nĩũthi tũsukumei, tũ make sure silikalĩ pia no yoka kwitũ na nĩtũenjoy ta andũ ala angĩ ũndũ maenjoyaa silikalĩ. Kwoou enda pia kana kaku kaĩ na kĩvandĩ ũkasukume, kala kena kĩvandĩ pia katosete kula, ũkasukume, wĩse kwĩntha ta Akamba nĩngĩ, no twakwata mwana witũ kw'oko, na nĩtwa make sure nĩwatw'ĩka president. Nũndũ oyu wasisya weka ĩla ĩtawa probability, oyu nĩwe wĩna kw'oko kũasa, na nĩwe pia wĩtĩkĩlĩte nĩ mbaĩ ingĩ sya Kenya. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.